Haino hai lamsogo ani channel o norokno jotono no. Tini hinkhe ang milok. Norok khe khwna kang saimaya tokhe. Ang ma uansukha, ang video khaima jora se ang khupui rok tongo, hwnkhe omo komoni ma sinse. Hinkhe norok ani thumbnail rok nugui no saimankha na, tini hinkhe ang milok mui borok songna naio. Hinkhe amno kisa sa video khaino hinwi uansukha, vlog khaino hinwi uansukha, hinkhe tabuk ang bambi songna thangsinai. Hinkhe norok naino tongdi je choya sak logi rwui. News try tong. Hinkhe ang ta thasinai. Norok thaichung kisa jaga video dukkhana. Ang tamsanai bamjak bamjak loying tongkha. Hinkhe bamwi bamwi phaimani kisa nukha norok. Hwnkhe tam sanai, tam sanai matlab wngkha omo se bamjak hinmani se kwlai siri khama ang dor phiyoknai hinwi mole kurmati khe chokri ma phaisio. Hwnkhe tak hwnkhe mui songsinai sokpaikha. No leptin thana hwnkhe sokha ani video khainaisa. Ha? O chwrai. Nwng leptin thakhai sokha ani video khainasa. Bujiya. Sokha ani mobile romwi ano video khainasa. Sita. Nahana da. Tamno. Borok tam hwn ba call khainai ta. Mane o nungko mwnasong phaino po camera twsa painani bagwi hinkhe oborok hinkhe kisa kobor bwla. Kisa dring tring rok khaina rok hinkhe omono phaiwi da hor rogo phaiwi da hwn tongna hinwi call khaio tabuk sungnani bagwi. Hello. Hwnkhe norok nugui tongkha na. Nangla kha. O jaga berai tong sidi kwa. Tei steel bosto nangya. Budul budul khe. Ha? Ha? Budul budul. Aswk patra ta khaidi. Wngkha da, tamo sing khama? Joto da rwbainai. Haisi swkang lai khe sai tongo ama mo. Mokol le kotor mamang no jotono. Bwtwi ta di phudo. Nwng ano sana kha, ani semi da bawa. Bini bwtwi tongo. O, sida ringjak twi khe sida sai kala kala. Kisi kisa haino khamya twi khe di phu. Nwng sana kha. O, tep si noro video khaijak ni sibo tep si laya khe sai kala thang nai khe. Jema ang khe tep kisa phano ringya ma hai. Aswk ringya phano mota moti kisa misa le rung bwle ang bo. Ta leptin thaka tongjak di 14 ghonta. Mila kwlwi mo, aswk wngkha khungna nangya, bwkhwrwng khungna nangya mo, sirina nangya. Hingke norok bai milok helam bai pore malo sinai. Hingke moso helamwi tongkha, norok nugwi tongkha na guys. Moso helam bai yakarnwi ang ah jaga tangwi background o khorang ma tisaka, mane khorang ma thepaka. Hingke ma tongmani bagwi ang kok saya, lasijakmani bagwi, hingke ah bagwi ang background o tabuk khorang thepai ma tongo, hingke piyaj helamkha, piyaj helamsinai chok. Hingke tabuk ang pura mane ekebare mwkhang komok khaiye tei ekebare kam khai tong khairokma sijak khaiye. Aswk khe khairokma sijak bikhari rok hai. Mane khe kok kak saya kwrwi hingke bo aswk khe khairokma sijak mwkhang rok nai naidi bwswk sitra mood off. O khairokma sijak ang sak sakno ang khairokmani uff. Tei se mobile romnai bo kwrwi mobile wngkha o tamo sanai songsa o yakni Berawi yakani se video ma khai tongjago, mobile romnai bo kwrwi aswk khairokma singcha. Sida hwnkhe takha berama khulok sikha ang, berama risinai, berama bo kolom khe rikha ang. Ang berama kolom, moso kolom sara chai maya mui, omo kaisa ani loi, hwnkhe piyaj bo lomna nango. Hwnkhe ani o saka se ani mokol kotor, tang hwnkhe ang manwi chikon no, manwi kisa no ang mokol pengya, ang kwbang mana muchungjago. Buini nokni mui rok mankhe bo ang kwbang mana muchungo. Kwbang ho maya khe ano ta hodi am hai jat se ang. Hwnkhe ani nokni bo amtwi no, ani nokni bo rohorkha hwnkhe ang kwbang no rohornai jat, ang kom rohor maya. Omo ani loi kwrwi ang kwbang, kwbang nango ang jesa bo. Buini rohorna bo kwbang, ang mana bo kwbang, joto kisa no kwbang. Hwnkhe tabuk ang milok suya khwnwi rwi tongkhana, nugwi tongkhana. Haino phut khe ang khai tongo tabuk ekdom. Hwnkhe aswk naisingma naisingma latrine thangmani 1 ghonta tongkha bo phaiya karwi. Ek number latrine thangkhe mobile naimani, mobile naimani tong tongo, hwnkhe ang khe sida duar khulokjak bwle naha nahai ma tongjago. Hwnkhe norok ukologo nuk tongkhana ma, hwnkhe kisa kisa nukjak nukjak thango borok bo, borok bo latrine thanani bagwi sidano naising tongta, naising tongta aswraino sidano phas phaio, phas phaio, latrine thangwi bo to naikha. Phaphaino hinwi phaiya phaiya 1 ghonta tong phra. Hwnkhe bohok sajagwi rw latrine thana muchung tongnai borok khe haino khi kwbwrwi thwinai. Toma thana kwrwi. Hinkhe so finally ani mui kholobwi yakanwi kutukwi yakanwi tabuk o jagani bwtwi no kokha milongni ekebare hokumang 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 sidano phu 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 wng tongtwi hokumang. Sidano sup subui mang sidano ma phunuk sio. Eko swtwi kisa rijak. Gata phano omo flashlight rok bai haino kuphur nuk tongo ta norok. Swtwi kisa risio. Milok rok hwnkhe haino belai phusa changkha tamjani hai. Swtwi kwrwi hwnkhe tamjani hai. Hinwi kisa jaga ri khe sompap thangkha kisa. Mai mui rok songbaikha. Ani milok tam sanai. Milok mui bo munkha, mai bo munkha. Hwnkhe asugwi hor tongmang tongmang kok salaimang salaimang video nailaimang nailaimang vlog khaina khe post tong. Hwnkhe tabuk se muitu mano. Norokno tini kaham khe video khai phunukmaliya ang mui songmarok. Tangwi hinkhe kaisa kok eko ma tong bwla hinkhe video khainani dam laisijagwi tongo ang. Hinkhe norok nugwi tongkhana je ang mui chukung suphuru kok kunu phano saya, ekebare chup khe karai o mui rok rwi tongmani. Sudu video simi se ang chaui tong tongjak, kok kunu phano saimanya, background o se khorang thepao norok bo saiman tongkhana. Hinkhe tak thangsinai, mai bo khui tongkha, diba mai bo chajakya. Hinkhe ta mai chakha bejal. Ati hinwi chaya kho ta. Hinkhe o manai phaina hwnma bo, bo naisingwi tong tong kha ba. Hinkhe nang tongna wngna laha. Do sori abono nok. Abono boro tongno ta hin swnglai di hino. Boro? Uro. Tongya boro ta hin tongno sa. Hor. Tongna hinkhe ba dos hoya ta. Ta hin tongno sa bo tongwi ganti o tongno. Ta se thabi bangkha hino. Ganti o tongna hinkhe tei tamo dos hono tongsi ta. Chungnai ta. Hwnkhe chwng tabuk thangsinai. Stand bo haino logi logi twi ma tong. Thangsinai. Twi bottle kaisa twi. Sojagwi thang. Chwng dogano haimani, dogan bondo, hwnkhe nogo hapsinai tabuk. O toi songro haimani manwi naphina hinwi. Andro gunda lachi thwi thangkha bongni nokole, tamokhe bo chwng phaimani. Aswk duro bisna. Nini mama kwrwi thangkhe katai sak thangwi kwrwi kharwi. Khe mai twi chabaikha, joto kisu khaibaikha. Hinkhe o norokno saya da, mwnai masa phainai hinwi camera tusana hinwi. Tes phailiya, tes phailiya, naisingma, naisingma chwngkhe. Hwnkhe naiba bo first phaliya. Tongkhe bo naisingma naisingma hwnkhe chwng dogani haiwi yakhwnwi nogo haiwi manwi rok chalaikha, akhon baikha mai chana thangkha, mai bo kisa sa o kisa nangmani tai tamo sanai omono just chabaliya, just chabaliya. Hwnkhe chalak khai sa hwnkhe mai ani mairangni rohorwi rwkha sari sio. Mai kisa namani no omono chabaliya. Yang manwi rok chakha hwnkhe ba. Hwnkhe obo wngkha kheno. Hwnkhe mui thokya hwnkhe laiye o morki omo o bokotok laiya. Kisa phano kothok tongna nango hwnkhe jeta kothok bo chwng hansi chai paibaikha hwnkhe toktwi naharma bo chai paibaikha. Tok bukur dogani paina hwnma bo omo bo chai paibaikha joto kisa chai pai. Mai bai khe kunsi kwrwi. Je milok mui simi bai no ma chana nangkha tini. Hwnkhe dogani bo mui se kwrwi. Dogano first phaliya na tini mui. Hwnkhe abo kheno ma chaya. Hwnkhe norok no tini hinkhe ang aswk kaham khe video khai phunugwi manliya, amoni bagwi belai belai khe nakar sano ang. Hwnkhe next vlog o kaham khe phunukgano hinwi kha khaio. Kok sakha hwnkhe yak bo haino lori tong, hwnkhe video bo haino lori tongo norok nugwi tongkha na. Hwnkhe jotono subscribe khaidi, like khaidi, share khaidi, comment khaidi, jotono khaidi. Norok tabuksa jotorwi ano je ani continue video nai tongnai rokno ang belai belai kheno hambai ma rio. Hwnkhe amo hai kheno bwskango bo tobo ani video naino tongdi, support khaino tongdi. Norok support nango belai belai kheno. Hwnkhe next vlog nainani bagwi ready tongdi. Next vlog o to tamo nukno norok saimanya kho. Ang boro jani thangjago no kebo khe tam mui songmani twi phaijago no saimanya kho ta. Hwnkhe tabukhe tini twi, tini usuk jora twi no norok bagwi video o. Hwnkhe bye bye.